The Hmar Times chanchinthar lo thlirtuhai popo in rengin chibai. Thlaram ni 29, kum 2020, The Hmar Times chanchinthar, chanchin langsar zuolhai. HNU Block 6-a BWC member an nina pathum suktawp, mi thar pali dang lakna nei. Churachandpur phairuoma saman siem thar a nih. Assamese lemchang thiem mi iemani zatin BJP an zawm. Supreme Court-in naupang COVID-19 positive common law admission test exam a phal pek. Zani zana IPL inkhela Royal Challenger Bangalore le Mumbai Indians an inhne tawk leiin Super Over an inkhel zui. Le tuhin chanchin kimchang lemin. Hmar National Union Block 6 hai chu zani Thlaram ni 28 khan Zairawna inkhawmna neiin Block Working Committee, BWC member pathum hai chu an nina an suktawp pek thu le BWC member thar dinga mi pali dang lakna an nei thu dawng a nih. BWC member pathum hai chu HNU Block 6 le HNU Headquarters thusuok pawisa lo le HNU Block 6 cadre zawnga hma an laka intumin Thlaram ni 28-a inthawk BWC member an nina suktawp dingin zani ta HNU Block 6 ṭhuoitu fe khawm hai chun an rel a. Headquarters thusuok pawisa loa Gilgal HNU unit khawm chu hma a lo lak ve a intumin Thlaram ni 28, kum 2020 a inthawk Gilgal HNU unit khawm chu a suktawp bawk a. An hmatieng Gilgal HNU unit ṭhuoitu thar thlangna nei ni sien an ti bawk a nih. Vangai sumtuk inṭhutna patpui hmuna hung tlung ding Chang-er ni 31 inkar khin khawtlang huopin Favang Kut an hmang tum a nih. Hi dinga inpuochana hi ngawr takin a fe mek a. Thulaknain a tarlang dan chun patpui hmun Favang Kut hi Hmar Youth Association patpui hmun branch le patpui hmun Youth Development Club, PYDC hai thlangthlang kut hi an huoihawt ding. Thulakna vekin a tarlang dan chun chengna in 150 lai umna patpui hmuna hin kum 1984 bawr vela inthoka Favang Kut hi an lo hmang ta hlak a ni a. Kum tin October thla hun remchang hmasa taka hi kut hi hmang hlak a nih. Vawisun khan Pherzawl District sunga Administrative, Judicial, Police le Medical Official hai ta dingin Training and Capacity Building Program huoihawt a ni a. Pherzawl DC Pi Mannuamching inthokin thuhril ngaithlak niin District sunga sawrkar department hran hrana thawktuhaiin an sinthawna le inzawmin hriet ding le zawm ding ṭulhai a hril. Hi huna hin Rashtriya Poshan Maah kum 2020 closing program khawm hmang nghal niin Poshan Abhiyan, National Nutrition Mission le inzawma essay competition, Proper Nutrition is Essential for Healthy Living ti thupui hmanga Pherzawl Government High School hmuna huoihawtna lo um chu prize semna nei a ni a. First prize le second prize chu Stephen Lalhmunruot of Pherzawl Government High School le Esther Ramthing of Parbung Higher Secondary School haiin an lak. Anni hi a hmuna an hang fe thei naw leiin an aiin Pherzawl DC-in Miss Lalthangpui le Sir Rochunghnung hai kuta inhlanna a nei. First prize-in certificate le cash prize 3000 a sawm a. Second hin certificate le cash prize 2000 a sawm bawk a nih. Hi hun ser hmang a ni zoin Medical Department hai khawm World Heart Day inserna hun ser an hmang a. Tukuma World Heart Day thupui Use Heart to Beat Cardiovascular Disease le inzawmin Pherzawl CMO Doctor Phirthanglien Buhril inthokin thuhril ngaithlak a nih. Kept aside. We are very much a part of this Poshan Maah. And at our PHC, sub-centers, CHC level, we have been conducting this Poshan Maah. And Churachandpur phairuoma ran that le a zawrtuhaiin saman thua an zui ding Churachandpur Autonomous District Council rorelna chun rate thar a siem a. Chu dungzui chun bawngsa a sakhat chu kilogram 1-a cheng 450-a zawr ning a ta. A ru le inpawl ruok chu kg-a cheng 380 a ni ding a nih. Vawksa man thua rate thar siema um dungzui chun kg 1-a cheng 380-a zawr a ni bawk ding a nih. Chief Executive Officer Lalthanzam, MCS, Autonomous District Council Churachandpur-in Thlaram ni 28-a 8 thua thupek an suo dungzui chun sa zawrtu hrim hrimin sa man dinga bithliek thar siema um bakah cheng 10 neka tam a lak sa thieng naw a ta. Thupek pawisa loa bawsetu an um a ni chun dan anga hrem thei a ni ding thu a tarlang a. Mani khuo le veng thuneitu Village Authority-a inthok sa zawrtuhaiin sa an zawr ding hi sawiselna an nei thu lekhan an nei ngei bawk ding a nih. ADCC-a inthoka sa zawr theina license an nei ngei bawk ding a nih. Hieng dan tharhai hi zawm nghal dinga ti a ni bawk a nih. COVID-19 hripui chu Assamese film industry-in a thaw hla hle a, indin thar le sukvul nawk beiseina leiin Assamese lemchang thiem actor iemani zat zatin zani Thlaram ni 28, kum 2020 khan BJP an lo zawm ta. Annihai hi Assam BJP President Pu Ranjit Kumar Das-in Guwahati hmuna a lo lawm lut ta a nih. Mobile theatre industry mipui kokhawmna show thaw hlak hi mi sang tam tak fak zawngna a ni a, COVID-19 hripui leiin thla tam tak lemchanga sum lamdawkna ding lampui a um ta naw leiin BJP party lut chila chutaka inthok mobile theatre industry indin thar nawk chu an thil tum a ni thu Assamese lemchangtu inlar Mridul Barua chun a hril. Mridul Barua-in a hril pei dan chun tu chen hin sawrkar chun ṭhangpuina mobile theatre a la hung pek naw a chu kan poimaw zie hre a indin thar nawkna lampui a min dungpui chu kan beisei hle a nih tiin a hril. Assam rama hin mobile theatre group 25 vel umin mi 5000 neka tamin fak zawngnain an hmang a nih. COVID-19 hripui leiin thla iemani zat sung cheng khat khawm lamdawkna an nei ta naw thu Mridul Barua chun a hril sa bawk a nih. Assamese film industry le inzawmna nei department hotuhai chu Mobile Theatre Association hai le inbitlanga mobile theatre chu Micro, Small and Medium Enterprises, MSME hnuoia inziek lut register dan ding ngaituo nghal dingin Assam Chief Minister chun an hriettir. Chief Minister N Biren Singh chun e-challan and e-payment system hai chu Transport Department, Government of Manipur-in a hmang ta ding thu a puong. Hi thil hi mipui ta dinga awlsam taka buotsai a ni bakah sinthawtuhai khawmin penalty fine a um chang thienghlim le felfai takin mawphurna an lak thei ta ding thu a hril bawk. Chief Minister chun motor neihai ta dingin dealer point registration system le online permit system hai khawm hmang a ni ta ding thu a hril el khel a. Smart card, driving license le registration certificate fees hai khawm cheng 436 le cheng 643-a inthok cheng 200-a suktlawm a ni ta ding thu a hril sa. Airport Authority of India, AAI-in thusuok a siem dan chun tukum kum tawp Mimtuk thla vel khin Shillong khawpuia inthok mel 30 vela hla Umroi Airport chu thum ṭha lem inthut le siem changkang dingin hma a lak mek thu a tarlang. India ram hmun dang danga um airport paruk hai khawm Umroi Airport le inruol hin siem ṭhatna sin thaw ning a tih. Vuongna in ṭhang a khawna lampui runway tuta hmang meka um hi a chin deu leiin tukum Mimtuk thla khin sukzau le sukdet hman a ni ding thu Airport Authority of India, AAI-in thusuok chu a tarlang. Umroi Airport-a hin vuongna ṭum le vuongsuok a tam ta leiin vuongna lien lem ṭum le vuongsuok thei dinga siem vat a poimaw thu Airport Authority of India tienga thuneituhai chun an hril. Tu ngirhmuna chu Umroi Airport hin vuongna chin ATR 42 hai ang chau ṭumin an vuongsuoktir thei. Runway sukzau le sukdet a ni zo huna chu vuongna ATR 72 le Airbus 321 hai anga lien khawm ṭumin an vuongsuok ve thei ta ding a nih. India ram hmun dang danga airport siem ṭhatna sin thaw sa ding hai chu Jammu and Kashmir-a airport pakhat, Kolhapur, Maharashtra, Jabalpur, Madhya Pradesh, Kadapa, Andhra Pradesh le Tuticorin, Tamil Nadu hai niin Thlaṭau kum, kum 2022 bohma ngeia sin zo hman dinga rirung a nih. India rama court rorelna insang tak Supreme Court chun zanita Common Law Admission Test, CLAT a huoihawta chun inchuklai pakhat COVID-19 positive Dipanis Tripathi chu a exam ding a phal pek. Common Law Admission Test hi ram sunga Law University 22-a LLB le Bachelor of Legislative le LLB 5 years integrated le Master of Law LLM inchuk thei dinga admission thawna dinga fe thleng ngai exam a nih. Supreme Court chun Tripathi chu a exam ding phal pek a ni thu le pindan hrana exam inpektir a ni ding thu a hril a. Zani chawhnung dar 2 khan exam test chu ṭan a ni a. Exam pe ding danghai an lut vawng hnungin Tripathi khawm chu exam a pekna ding pindana chun a lut ve a. Exam pe laia ama hi exam center suoksan hmasa tak a ni thu thulakna chun a tarlang. Kar liem taa Parliament in Agriculture Bill, Farm Laws a pass hnungin state hran hrana lo neitu pawl le political party haiin an dit nawna an inlangtir hnungin Congress hruoitu pakhat Rahul Gandhi chun Parliament in dan a pass tak chu thi dinga ei lo neituhai hremna thupek a nih tiin a sawisel. Hieng dan tharhai dit nawna rawl chu Parliament sung le tuola iengma loa ngaina tlungin hieng neka India rama mipui rorelna palzutna um naw tiin a hril zawm a. Kar liem taa Parliament in thlai intharna tieng le inzawma bill pathum a pass tahai chu tuta Pathienni khan President Ram Nath Kovind chun a pawmpuina in a suoi a lo kei a. Ruohmanna chu danin a hung inchang ta a nih. Hi thil fe peia Akali Dal SAD party chun BJP le a thawpuihai intelkhawmna National Democratic Alliance chu a suoksan a. Bill pathum hieng The Farmers Produce Trade and Commerce Promotions and Facilitation, The Farmers Empowerment and Protection, Agreement and Price Assurance and Farm Service le The Essential Commodities Amendment hai chu eptu pawl tienga inthok sawiselna nasa tak tlung sien khawm dittu tiengin an buk rik lem leiin danna hmang a ni ta ding a nih. iPhone zawrtuhai chun iPhone 12 mini chu Changiar ni 13-a thlangzar dingin Twitter fe thlengin an puong. iPhone 12 mini chungchang hi inhma khan a hun hmain mi hrieta puongzar a ni a. Kha huna marketing hming suklanga um kha kar tam rak lo liem ta lai khan phone zawrtuhai laia pakhat chun a hming dingin a hung sukchieng a nih. iPhone 12 mini hi storage 64 GB, 128 GB le 256 GB haia siem a ni a. Hi hai baka hin iPhone 12 Pro le iPhone 12 Max hai khawmin storage 128 GB an nei ding a nih. iPhone zawrtuhai laia pakhat chun phone thar hi thlangzarna nei zo a ni pha le lo haulawkna pre-order hi Changiar ni 16-a inthok nei ṭan a ni ding le Changiar ni 23-a dawrhai a hung tlung hman ding a beisei thu a hril a. Hieng lai zing hin Apple company ruok chun official takin phone thar thlangzarna hun ding tak hi a la hril thei nawh. Indian Premier League IPL fe mek match 10-na chu Royal Challengers Bangalore le Mumbai India in Dubai International Stadium-a zani zan khan an inhnel a. Inhnel mu nuom a um hle, overs 20-a an score an ang char leiin super over inhnel a ni a. Super over-a RCB chun hratna an chang ta a nih. Royal Challenger Bangalore chu batting hmasa lemin Devdutt Padikkal, Aaron Finch le AB de Villiers haiin half century seng siemin RCB chun Mumbai Indians hai hnawt ding run 201 zet an siem. Mumbai Indians hai an hung batting a, bul an ṭan ṭha naw hle a, an hrat khawm ring a um naw lai, Ishan Kishan le Kieron Pollard chun an ṭhanghmun an rem fuk a. Ishan Kishan chu over tawpna taka out-in run 99 a siem a, Kieron Pollard ruok chu a tawp chen damin run 60 a siem bawk a, anni pahni hin Mumbai Indians hratna an changpui ṭep a, over tawpna taka hratna ding run 90 an mamaw a, amiruokchu run 80 chau an hmu phak leiin an score an ang char a, super over inhnel a nih. Super over hin Mumbai India hai chu bat hmasain Kieron Pollard le Hardik Pandya an lut a, RCB tieng Navdeep Saini in a deng a. Pressure insang em em ni sien khawm Saini hin a deng ṭha hle, wicket pakhat a lak el chau ni lovin run sari chau a pek a nih. RCB chun hratna dingin run pariet an mamaw a, an captain Virat Kohli le AB de Villiers an hung suok a, amiruokchu awlsam takin an inzo el nawh. Jasprit Bumrah chun a deng ṭha ve hle. Amiruokchu batsman haiin run an siem tlawm em leiin deng hne ruol a ni naw a, RCB chun hratna an chang ta a nih. COVID-19 update suklangna lo hang nei ei tih. Darkar 24 liem ta sung khan ram sunga novel coronavirus invoi thar 7589 um nawkin chanchin buotsai a ni chena invoi zat 6145291, invoi mek 947576, damsuok zat 5011397, thi zat 96,380 an tling ta. Khawvel pumpuia ding chun invoi zat 303,353,558, invoi mek 920,835, damsuok zat 203,151,080, thi zat 101,643 an tling ta. Le khanghai po kha vawizana chanchinthar ei hung suklang theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar lo thlirtuhai popo in rengin mangṭha.